Croeso cynnes i chi i'r sesiwn hon yng nghyfres sesiynau gweisg eisteddfod AmGen. Fel y gwelwch, yn ogystal ag yn eirig, sef finne a Neirin Caradog ac ynte gyda'r mwng fyna, Eirig Salisbury, mae gyda ni banelwyr difyr a doeth. Dyma felly estyn croeso mawr i'r archdderwydd Myrddin ap Dafydd, hefyd croesawwn Caryl Bryn, ac rydyn ni'n awyddus iawn i longyfarch y ddau ar gyrraedd restr fer barddoniaeth llyfr y flwyddyn. Hefyd, rydyn ni'n cael cwmni'r prifardd Rhys Iorwerth a'r athro brifardd briflenor Mererid Hopwood. Ie, croeso mawr iawn i chi gyd. Nawr, y rheswm dyn ni yma ar eich sgrin chi ar hyn o bryd ydy mwyn rhannu efo'r byd ychydig o'r hyn dyn ni wedi bod yn ei wneud ers mis hydre llynedd o leia, sef rhoi cyfrol ynghyd o'r enw y Gynghanedd Heddiw, gyda cyhoeddiadau barddas. Fel mae'r teitl yn awgrymu, cyfrol ydy hon am wahanol agweddau difyr ar y grefft o gynghaneddu heddi. Nawr, os ydy'r disgrifiad yna yn swnio chydig bach yn geeky i chi, peidiwch da chi a throi'r sgrin i ffwrdd, oherwydd cyfrol ydy hon wedi golygu gen i ac yn Eirin sy'n agor y drws i fyd y gynghanedd mewn ffordd groesawgar iawn. Yn wir, neuadd lydan gynhwysfawr yw'r gyfrol hon sy'n rhoi lle i geek bethau a difyr bethau'r gynghanedd fel ei gilydd. Os ydych chi'n medru cynghaneddu neu beidio, mae'r gyfrol gobeithio yn cyflwyno trysor cenedlaethol sef y gynghanedd i gynulleidfa mor eang a phosib. Dywedodd y prifardd Dylan Iorwerth yn ddiweddar y dylid diogelu'r gynghanedd o dan statws treftadaeth y byd UNESCO, ac felly cyfle yw hyn i ddathlu un o'r rinweddau unigryw ein hiaith a'n gwlad. Yn y gyfrol, mae yna 10 o sgrifau amrywiol ac yn rhyfedd ddigon gan adlewyrchu'r 4 mesur ar hugain y myd yr awdl, mae 4 ar hugain o erthygle byrion hygyrch a difyr gan wahanol gyfranwyr yn dadlau achosion o blaid ac yn erbyn rhai o arferion cyngeneddol y dydd. Nawr, mi ddylsyn ni sôn fod y sesiwn hon yn ogystal â cael ei recordio fel rhan o arlwy gwyl AmGen, mae hi hefyd yn cael ei recordio ar gyfer podlediad Clera mis Gorffennaf. Rhag ofn bod chi ddim yn gwybod, mae Clera yn bodlediad misol gen i ac yn Eirin sy'n rhoi llwyfan i holl amrywiaeth y sîn farddol. Ac mae o ar gael yn rhad ac am ddim ar SoundCloud, ar lwyfan digidol Am ac ar iTunes. Ac mae'r wybodaeth i gyd hefyd ar fy ngwefan i sef eirig.cymru. Rwan, mae'n bwysig nodi bod y Gynghanedd Heddiw wedi deillio i raddau helaeth o'r podlediad. Nid oherwydd mod i a neu yn arbennig o hoff o weld i'n gilydd yn amlach na sy'n rhaid, ond am fod y gweithgarwch barddol mawr ar hyd a lled Cymru a thu hwnt sy'n cael sylw yn y podlediad yn arbennig y sîn gynghaneddol yn heiddi, dyn ni'n meddwl, cael sylw mewn cyfrol hefyd. Ie wir, gweithgarwch barddol diddorol fel yr ymchwil arloesol ym maes niwrowyddoniaeth i effaith y gynghanedd ar y meddwl, gyda Dr Awel Vaughan Evans o Ysgol Seicoleg Bangor, hefyd ymchwil cynfaelec i arbrofion cyngeneddol cywyddwyr cynnar, fel yr enwog Dafydd ap Gwilym ac Iolo Goch. A distylliad defnyddiol tu hwnt gan Tudur Hallam o ymchwil arloesol Bobby Jones i'r gynghanedd. Yn y gyfrol hefyd, mae Greg Muse yn mynd i'r afel ar esgyluso mawr a fi ar waith menywod cerdd Dafod ar hyd y blynyddoedd, ac mae Eirig yn unioni'r cam a gafodd beirdd y cyfnod modern cynnar, drwy gael ei labelu'n anheg fel beirdd y dirywiad. Amlygir hefyd gen i y cysylltiad cyngeneddol rhwng Cymru a Llydaw, gan ofyn ydy'r ffaith fod yna fathau o gynghanedd llusg a sain yn Llydaweg yn mynd yn ôl i ddyddiau'r Gododdin, neu a'i cyd-ddigwyddiad hyfryd yw bodolaeth y gynghanedd ar y cyfandir. Wel, wrth gwrs, mae yna lawer iawn o bethau eraill hynod ddifyr yn y gyfrol hefyd, ac mi glwn ni fwy am hynny nes ymlaen. Ond, dyna ddigon o'n lleisiau ni'n dau am y tro. Un o'r cyfranwyr yn adran yr ysgrifau yw Mererid Hopwood. Teitl ysgrif Mererid yw Iaith Cynghanedd, Iaith Ryfeddol yw hon. Gawn ni ofyn, felly, i ti, Mererid, roi syniad i ni am gynnwys ysgrif i ddechrau, gan ofyn ar y dechrau fel hyn, wyt ti yn ystyried y gynghanedd felly fel iaith yn ddi hun? Ie, wel, na'r cwestiwn yn dyfe, ac diolch am y cyfle gael cyfrannu i'r gyfrol ryfeddol hon, dwi'n siŵr bydd hi'n defnyddiol yn ogystal â bod yn ddifyr. Ond yr ysgogiad ddath i sgwennu ac i feddwl am y syniad yma bod iaith, bod cynghanedd yn iaith, oedd ar ôl rhyw benod o sarhad. O'n i yn Aberystwyth, yn trio
goleuo beirdd o wlad arall ar ddirgelion y Gynghanedd ac wedi rhoi fy holl angerdd ac arddeliad mewn yr esboniad. Ac ar ddiwedd y sgwrs, y dyn yn gofyn i fi yn hollol syn, why? Pardon. O'n i'n cegrwth, oedd y meleithi, why bother? A beth oedd wedi i lorio fe, wrth gwrs, oedd cymlethdod y rheolau, neu cymlethdod ymddangosiadol. A mae'r cymsyniad mae pobl yn ei wneud, yn dyfe, wrth glywed am y rheolau. Meddwl bod nhw'n rhywbeth sy'n yn dala ni nôl, yn hatal ni rhag cyfathrebu pethau'n effeithiol tra'r gwrthwyneb sy'n wir. Dyna beth yw pwrpas rheolau iaith. Gramadeg wedi'r cyfan. Byse pawb a ware bach ei hunan o ran reolau gramadeg, fydde neb yn deall y naill na'r llall. Ac o ran hynny, pe bydden ni'n oedi i feddwl pa mor gymleth mae bron a bod pob brawddeg i ni'n ynganu, fydde neb yn dweud bŵn a ba beth eto gan ofn. Felly, gyda iaith, fel gyda'r Gynghanedd, mwyn gallu mynegu eich hunan yn rhwydd, mae'n fater o feistroli neu feistrolesu y rheolau. Ac felly gyda thafod yn y boch i raddau, mae'r penod yn mynd trwy'r meddyliau hyn mewn 7 cam ac yn holi, reit, ydych chi'n gallu honni mae iaith yw cerddafod. Felly'n gyflym, y cam cyntaf, wrth siarad ac wrth gynghaneddu, i ni'n defnyddio sain i gyfathrebu ystyr synwyr. Ac bod ni'n rhoi mwy o bwyslais ar y briodas rhwng sain a synwyr wrth gerdd a fota nag wrth siarad, yn y bôn mae'r ddwy weithred ar un elfennau hanfodol hyn. Mae'n werth nodi hefyd mae tafod yw ystyr llythrenol y gair am iaith mewn sawl iaith. Ond mae'r honiad yn wynebu un her amlwg glatch, sef mae geiriau Cymraeg a ddefnyddio wrth gynghaneddu a dos bosib. Os oes rhywbeth eisiau bod yn iaith, mae rhaid iddo gael ei eiriau ei hunan, ac yn fwy na hynny, geiriau sy'n wahanol i eiriau ieithoedd eraill. Ond stop wedyn. Wrth gwrs, i ni'n gwybod bod iaith yn fwy na geiriau. Gweler Myrddin ap Dafydd, fyna sydd yn hop yn sgrin i ymhlith eraill. Felly'r ail gam yw gofyn beth yw iaith. A mae'r cwestiwn hwn wedi achosi penbleth enfawr i feddylwyr yr oesoedd. Yn fras iawn, gallwn ni rannu'r meddylwyr yma mewn 2 grŵp. Un grŵp yn gweld iaith fel rhywbeth sy'n caniatáu i ni ddynodi pethau, a'r llall yn gweld iaith fel rhywbeth sy'n caniatáu i ni gael gafel ar ystyr pethau. Hynny yw, yn gweld iaith fel rhywbeth sy'n gweithio o'r tu fewn, tu fas, yn hytrach nag o'r tu fas, tu fewn. Felly mae rhai sy'n gweld o'r tu fas, tu fewn yn gweld pethau yno ac angen labelu. Ffordd arall mae'r lleill yn gweld e. Felly'r trydydd cam wedyn, ydw'n aros gyda'r tu fewn, tu faswyr yma, a deall bod iaith yn creu lle, dimensiwn, gofod. Oddi mewn i'r hwn, gall i siaradwyr hi brosesu profiadau a dirnad ystyron yn ogystal â rhoi mynegiant iddyn nhw. Ac yn hyn o beth, mae iaith felly yn debyg i gynnedd y cof a'r dychymyg, lle i ni'n gallu bodoli mewn dimensiwn sydd y tu hwnt i'r nawr. Gyda'r cof i ni'n gallu trymio nôl, a gyda dychymyg i ni'n gallu trymio mlaen. A mae unrhyw un sy'n cynghaneddu, dwi'n siŵr yn gyfarwydd â hwn, y ffordd i ni'n gallu diflannu mewn i'r zôn yn chwilio am ystyron. A hwnna'n hala i ni dimlo bod ni'n rolau pell iawn, ac i unrhyw un sy'n digwydd paso ni hefyd feddwl bod ni wedi golli'r plot yn llwyr. Wel, nôl at iaith gyffredin a'r profiad na wedyn, o fod mewn dimensiwn, wrth gwrs beth sy'n digwydd pan ni'n ymbalfalu, yn ywedig yn amlwg pan ni'n dysgu iaith, yw bod ni'n gwthio ffiniau y dimensiwn hwnna, gwthio'r zôn, a'r her na o feddwl, reit, siwt allai roi mynegiant i beth dwi newydd feddwl. Mae hwnna wedyn yn esgor ar ddyfeisgarwch enfawr sy'n troi'r meddwl na wedyn yn rhyw fath o dŵl i ymestyn tiriogaeth yr iaith, a gonid peth felly i'w chwilio am air a chael mwy. Pedwerydd cam wedyn, dwi'n holi'r cwestiwn bach provoclyd, barddoniaeth fel iaith a cherddafod fel barddoniaeth. A ni gyd yn gwybod bod medru cynghaneddu ddim yr un peth a medru barddoni. Yn y bôn, dwi'n cydnabod fan hyn eich bod chi'n gallu bod yn rhugl mewn iaith fel cerddafod, tra'n dal i fod yn brentis bardd. Yn yr un modd allwch chi fod yn rhugl mewn iaith fel Saesneg, Cymraeg, beth bynnag, a dal fod yn brentis bardd. Achos
wrth farddoni, mae'n debyg bod rhywun wastod ar y ffiniau yn chwilio am fynegiant, yn gwthio'r ffiniau hynny. Dyn ni ddim yn gosod Gynghanedd ar y top fel addurn ar y mynegiant, ond yn gweithio drwy'r Gynghanedd i gael at y mynegiant yn y lle cyntaf. Nawr mae Bobby Jones yn gwneud sylw diddorol am Gerald Manley Hopkins i'r perwyl hwn, gan ddweud i fod Manley Hopkins wedi methu deall hyn o arall eirio Bobby Jones, mae'n dweud fod Gerald Manley Hopkins fel sydd yn gweld y Gynghanedd fel eisyn yn lle deall mae'r Gynghanedd yw'r fflwr a'r menyn megis. Yn y 5 cam wedyn, gan bod ni wedi cyrraedd Bobby Jones, athro Jones, fel mae yn cael ei adnabod pan mae'n sgwennu, a'r Jones oedd yn sgwennu pethau ysgolheigedd fel hyn, mae'n ddiddorol jyst nodi fod e'n defnyddio'r un categoriau tafod a mynegiant pan mae'n trafod y Gynghanedd, a phan mae yn trafod y ffordd orau o ddysgu iaith. Dwi'n gwybod bod Tudur Hallam yn edrych ar ei feddyliau fe am y Gynghanedd, ond yn ei lyfrau Dysgu Cyfansawdd, sy'n llyfr rhagorol am sut i fynd ati i ddysgu iaith i rywun arall. Dan ddylanwad yr ieithegydd a'r ffilolegydd o Ffrancwr Gustave Guillem, mae'n trafod y peth yma, tafod y brics megis, mynegiant, beth chi'n neud ar brics. Mae'n eitha diddorol. A gan Bobby Jones gyda llaw, dwi'n cael teitl ymhenod i Iaith Ryfeddol i'w Gynghanedd. Reit, y 6 cam, cyfieithu. Mae lot o bontificeiddio wedi bod am y berthynas rhwng barddoniaeth a chyfieithu. Robert Frost yn rhoi'r ceibwll ar bethau cyn dechrau yn gweud poetry is that what gets lost, is that which gets lost out of both prose and verse in translation. Pam ni'n trafferthu, mae'n her. Ond ar ben yr her arferol o gyfieithu cerddi rhydd, mae hefyd y cwestiwn o gyfieithu music y Gynghanedd yn gosod trai ychwanegol. Ac ar ben hynny, os taw iaith yw cerddafod, ni'n dechrau gweld anferthedd os nad oferedd y peth, achos does neb yn mynd ati i drosi iaith gyfan. Dim ond darnau ohoni, talpiau weithiau, ond nid yr iaith i gyd. Hyd yn oed pe cyfieithyd holl gorpws llenyddol iaith, ni chyfieithyd yr holl iaith. A dwi'n mynd mlaen i awgrymu hyn, rhywbeth fel mae Dylan Iorwerth wedi dweud mewn ffordd, bod hwn yn rhywbeth falle dylen ni ddathlu gan gyffwrdd mewn theoriau ôl-wladychiad oherwydd gan na ellir moethrosi'n llwyr i iaith arall, i ni'n gweld bod cerddafod yn gwbl anorchfygol ac yn cynnig ffordd uniongyrchol o sicrhau nad oes modd coloneiddio'n llwyr siaradwyr y Gymraeg, boed yn Gynghaneddwyr a'i peidio, trafoder. A'r olaf y 7 cam wedyn diwedd y daith o ystyried hyn oll o edrych ar yr olygfa ryfeddol hon, mae'n anodd peidio theimlo dyletswydd a dyhead i rannu cerddafod a chymaint o bobl a phosib. I ni'n gwybod bod plant yn ysgolion, ni'n gwybod yn iawn beth yw haiku, braidd neb wedi clywed am enlyn. A nynne ar drothwy cwricwlwm newydd wedyn, un sydd wedi wreiddio'n lleol, a'i changhennau'n ymestyn yn genedlaethol ac yn rhyngwladol siawns i bod hi'n bryd i ni fynd ati, i gynnig arweiniad i athrawon Cymru sydd eu hunain yn aml wedi colli'r cyfle i ddod yn gyfarwydd ar Gynghanedd, i ffeindio ffyrdd dychmygus, i ddenu disgyblion at yr iaith ryfeddol hon ac at bosibiliadau tragwyddol a rhyddid canu caeth cerddafod. Tynna'r meddyliau. O, gwych, Mererid, diolch o galon am agor y drafodaeth drwy drafod y sgrif di, ac o'n i ag Eirig yn teimlo dy fod ti'n neud pwynt hynod bwysig ti ar diwedd, sef yr angen i fynd nôl, fel ti newydd grybwyll, i drin a thrafod a chyflwyno'r Gynghanedd i genedlaethau newydd. Heb swnio'n gwynfanllyd a bod yn negyddol am y ffaith nad yw'r Gynghanedd ar y cwricwlwm, sut i ti meddwl yn gryno modd cyflawni hyn? Wel, dwi'n meddwl, bod ni gyd wedi cael y cyfle i fod rhan ohono sydd wedi cael y cyfle i fod yn fardd plant, wedi gweld profiad mor hyfryd yw i fynd mewn i stafell ddosbarth a chyflwyno'r peth fesul tipyn, ond yw e, os ych chi'n mynd i fynd at athrawon neu at blant a dechrau gyda'r ddyrchafedig, ddisgynedig, beth bynnag yw'r termau i gyd, dwi'n meddwl bod ni wedi cholli hi. Ond os ni'n dechrau annog, y glist, tiwno yr dychymyg i'r synnau yma,
Bydde hwnna yn fan cychwyn. A phlannu'r enwau a'r syniadau, y posibilrwydd, sôn amdanyn nhw yn yr ysgolion sydd ar hyn o bryd yn gyfrwng Gymraeg a'r rheina sydd ar hyn o bryd ddim yn gyfrwng Gymraeg. Dyle pawb fod yn gadael yn gwybod am Gynghanedd. Mae pob plentyn yn gadael wedi clywed am Shakespeare. Gadael ysgolion Cymru. Ond dim pob plentyn yn cael y fraint o adael wedi clywed am Dafydd ap Gwilym a Dick Jones a chymaint o feirdd eraill sydd wedi trin y Gynghanedd mor ddeheig. Felly mae'n job o waith, ond mae eisiau ni fynd â gwein lydan ar ymwynebau ni. Os ewn ni mewn a gweud, mae hwn yn rhywbeth cymleth a chaled, na ni wedi cholli di cyn dechrau. Dwi'n siŵr bod modd wneud, ond mae rhaid bod modd wneud. Mae rhaid i ni wneud yn siŵr bod modd wneud. Wel, mae'r Eryk, diolch yn fawr iawn am hynna. Dwi'n meddwl bod hyn yn gyfle da i glywed nawr gan cyfranwyr eraill ni. Tybed be ydy barn Myrddin ap Dafydd, Caryl Bryn a Rhys Iorwerth i'r syniad yma o ddysgu y Gynghanedd mewn ysgolion yn benodol. Fe awn ni ati, dwi'n meddwl, yn y drefn honno, felly, a chael ymateb yn gyntaf gan Myrddin. Yn sicr, dwi'n credu dylid cyflwyno elfenna Gynghanedd yn gynnar iawn. Dwi'n cytuno fo Mererid, mae crefft ydy'r Gynghanedd yn ei hanfod. Does dim rhaid dysgu y Gynghanedd fel ar gyfer barddoni yn unig. Mae'r Gynghanedd yn ddefnyddiol ar gyfer creu hysbysebion er enghraifft. Mae bosib i defnyddio hi mewn penawda mewn papura newydd, enwa ar lyfrau. Mae bosib defnyddio elfenna'r Gynghanedd drwy'r trwch ac felly mi ddyla pob disgybl yng Nghymru fod yn gyfarwydd ar elfenna yna. Dwi wedi bod wrth fynd i ysgolion cynradd, criw mor ifanc a 7 oed, maen nhw'n wedi gwerthfawrogi be ydy odl yn sicr, maen nhw'n gwybod hefyd, mae'r glys yn deutha nhw be ydy cyflythrennu. Mae baked beans yn Gynghanedd, ac os da ni'n dechrau yn fanna heb orfod sôn am Gynghanedd, mae bosib adeiladu ar hynny, ac mi ddyla hwnna barhau, a dwi'n cytuno eto efo Mererid, mi ddyla fo fod yn sport. Ond fi sy'n lwcus iawn, Ysgol Dyffryn Conwy mynd i'r dosbarth ienga yn fanna yn 11 oed. Ac mi oedd Lydia Hughes yn athrawes Gymraeg yna ni, ac oedd hi'n dysgu y bedair Gynghanedd i ni yn 11 oed. Oedd hi wedi cael ei dysgu gan John Morris Jones ac R. Williams Parry, ac mi ddechreuodd hi yn dweud, da chi wedi clywed am beth ydy Gynghanedd, rhoi enghraifft o Gynghanedd i chi gan R. Williams Parry. Reit, da chi'n disgwyl cael falla ebyn heddiw, os da chi'n meddwl, reit, dyfyniad o awdl yr haf neu beth felly. Ond na, blodau gryg yn blydi gret. Dyna i chi Gynghanedd. Wel, oedd hi wedi bachu ni sydd bin, doedd. Ac oedd y dosbarth i gyd yn chwerthin, heb ddall pam bod nhw'n chwerthin. A nid yr heg, nid ffaith bod Mrs Hughes yn rhegi oedd wedi bachu ni, ond oedd yna rhywbeth yn fanna, ac oedd ni eisiau gwybod mwy. Ac mi ddysgodd i'r Gynghanedd i ni, a wrth gwrs dysgu dadansoddi Gynghanedd, ac mi oedd hwnna yn rhan o'n tygau ni, neu lefel o, fel oedden ni'n alw adag hynny. Ond oedd ni'n di gael o fatha sport, fatha difyrwch iaith gan Mrs Hughes yn 11 oed. Wel, rwan ta, dwi'n meddwl bod y Gynghanedd yn anodd i'w rhoi mewn bocsys addysgiadol. Mae'n anodd i marcio hi. Mae'n anodd rhoi creadigrwydd mewn bocs taclus. Ac oherwydd hynny, mae wedi cael ei gwthio o'r neilltu gan y rheolwyr aroliadau, gan y gwleidyddion, os licwch chi, sy'n ymyrryd hefo athrawon. Dewch i ni roi ffydd yn ôl i athrawon. Dysgwch elfenna'r Gynghanedd. Gnewch o'n sport. Mi roedd yna gyn-arholwr enwog, Derek Stockley, ar y radio bore yma yn Eirin, yn sôn bod ni'n hen bryd ni gael gwarad at y gau. Falle bydda hynny wedyn yn rhyddhau bod yna portffolio ar y Gynghanedd, a pam ddim defnyddio'r cyfrwng yma ynde, i gyflwyno pethau i ysgolion ledled Cymru, sut mae dod at y Gynghanedd, at ei sain hi, at ei defnyddioldeb hi, ac at ei hwyl hi. Gwych iawn, diolch Myrddin, diolch yn fawr iawn. Caryl, be amdano ti? Be di dy farn di? Wel, yn syml mae Mererid yn deud yn ei hysgrif a iaith yw cerdd Dafod, yr ateb ymddengys yw ia. Wel, os mae iaith eith rhaid ei hun ydy'r Gynghanedd, dydy hi'n heiddi'r parch a yr un parch a ieithoedd arall. Y parch, yr amser a'r addysg bennaf yn ei chylch gan y sawl bydden ni haddysgu.
O ystyried sefyllfa bresennol y Gymraeg fel pwnc mewn ysgolion uwchradd, sydd yn un wael ar y funud yn y marn ni, dylid dim ond cyflwyno'r gynghanedd, ennyn diddordeb y disgyblion ynddi, gan gynnig gwybodaeth ynghylch lle fedrwn nhw gael gwersi tu allan i'r ysgol. Gwych, diolch yn fawr, Caryl. Na ni droi yn ola at y ti, Rhys. Be di dy fan di? Ie, wel, pan o'n i'n yr ysgol, dwi'n meddwl, yr unig gyflwyniad i'r gynghanedd oedden ni'n gael oedd ella rhyw fraidd gyffwrdd arno fo yn ystod y cwrs tygau, ac wedyn yn y cwrs Cymraeg safon uwch gorfod mynd ati i ddadansoddi cynghaneddion. A dwi'n meddwl bod hynny yn codi arswyd ar lawer iawn o'n hyd disgyblion ni. A ella, swn i'n dadla ma nid dod ati o'r ochr ddadansoddol ydy'r ffordd o fwrw ati lle ond yn hytrach o'r ochr greadigol a chreu de. Dysgu disgyblion sut mae creu cynghanedd yn y lle cyntaf. A mae hynny siawns debyg i beth Myrddin yn dweud lle bod yna fwy o fwynhad a bod hi'n haws yn ein diddordeb yn hynny o beth. Dwi yn gwybod o'n mhrofiad bod yna lot o athrawon hefyd yn ofni y gynghanedd. Mae'n codi braw ar nhw hwytha. Dwi'n meddwl bod mae'r eryd yn cyffwrdd ar hynny yn ei hysgrif. Ond i esgob, mae yna lond gwlad does o gynghaneddwyr a beirdd fysa wrth i bodda yn cael cyfle i fynd ar ryw gylchdaeth o gwmpas yr ysgolion yma yn cyflwyno gweithdai. Felly mae'r adnodda genna ni. Felly dwi'n meddwl bod hi'n hen bryd ddechrau trio gwneud rhywbeth i wthio'r cwch hwnnw i'r dŵr. Chymod, o'n i'n ar ddiwedd yr ysgrif, dwi'n sôn bod mae nôl at Bobby Jones, a mae e'n esbonio bod y gwyddoniadur Princeton yn disgrifio'r gynghanedd fel hyn: the most sophisticated system of sound patterning practiced in any poetry in the world. A mae e'n ymlaen i weid, gellid meddwl y buasau cyflwyniad dwi sydd yn gwbl gynhenid orfodol a chonolog felly yng nghwricwlwm addysg y wlad hon. Os yw'r byd yn cydnabod bod hwn yn rhywbeth mor ardderchog ag unigryw, pam yn y byd so ni yn trafferthu, hyd yn oed just agor drws y meddwl, plannu'r syniadau yn yr holl disgyblion. Daw ddim pawb i fod eisiau gynghaneddu, gydewch chi fod yn onest, mae rhywbeth eitha odd y byddu lawer ohono ni, ond fe fydd rhai eisiau, a hynna sy'n eisiau ni gael, a bydden nhw'n dod o gorneli a nisgwyl yn yr hyn stafell ddosbarth yma. Wel, amen i hynny mae'r erid, a diolch o galon i chi gyd am agor trafodaeth ddifyr iawn. Dwi'n teimlo, ac Eirig, dwi'n siŵr yn cytuno ar ddechrau'r orig yma. Gobeithio yn wir yn bwysicach fyth fod y bobl mewn grym y gleidyddion oedd Myrddin yn cyfeirio atyn nhw. Fe gyfeiriais di at rhyw Dderek Stockley, dad, helo os ti'n gwylio, ond dwi ddim mewn grym felly dim byd mae fe'n gallu neud. Ond gobeithio fod y bobl sydd mewn grym yn gwrando fod modd gwneud yn iawn am y diffyg o ran darpariaeth gynghaneddol ar y cwricwlwm. Symudwn ni ymlaen felly i drafod rhai o'r erthyglau byrrach, erthyglau roeddwn ni ac Eirig yn ei galw'n bynciau llosg wrth weithio ar y gyfrol. Mathau o bynciau sy'n cadw cynghaneddwyr yn effro hyd oriau man y bore neu yn dihuno ganol nos mewn chwys o'r. Pethau fel, a yw, dwy dy wir yn creu sain ty erbyn hyn, neu glist dal i glywed dy wrth ateb dwy dy neu ty. Myrddin, fe ymatebus di i erthygl a gomisiynwyd yn arbennig gennym gan Alan Llwyd, lle mae Alan yn dadlau o blaid caledu cytseiniad yn y dull traddodiadol. A fydde ti'n fodlon felly crynhoi safbwynt Alan i'n gwylwyr, Myrddin, ac yna esbonio pam yn dy farn di taw'r glist Pierre Glec fel y nodir yn heitl dy erthygl. Ie, diolch yn fawr iawn i'r un. Dwi'n teimlo yn hen, dweud y gwir, wrth godi'r testyn yma, achos mae dy agwedd di at yr egwyddor yma yn dibynnu ar dy oed di. Dwi'n perthyn i'r to gafodd ei dysgu bod dwy eg yn caledu yn ec, dwy bi yn caledu yn pi, a bod eg ag ec gosat i gilydd yn toddi i'w gilydd i greu sain ec. Felly ges i yn ysgu, ac felly ro'n i'n cynghaneddu yn y dyddiau cynnar. Mae'n ddifyr iawn bod Emyr Davies yn ei erthygl o yn cyfeirio mai John Morris Jones sydd oedd yn pwysleisio y rheol yma. Ac mae John Morris Jones yn cyflwyno enghreifftiau i fôn y tri fenau draw, a bod enau draw yn caledu i fod yn enau traw. Ac y ddrai goch ddaru cychwyn, reit, faint hynny ni sy'n deud y ddrai coch ddaru cychwyn.
dyna yr ynganiad Cymreig yn ôl John Morris Jones. Ac mae Emyr Davies yn esbonio fel hyn, dyma eiria John Morris Jones. Wrth ddal ar gytsan gaeedig fel b, g i gyfleu effaith 2, arferiad yr hen Gymru oedd gadael i'r anadl grynhoi, felly saib cyn deud nhw, ac wrth ei gollwng yn ebrwydd ar y diwedd yr oedd iddi effaith anadliad caled. Felly dyna oedd yn digwydd, ond ydy o'n digwydd rwan? Dyna y cwestiwn de. Mae Alan Llwyd yn ei erthygl o yn dadla i fod o yn dal i ddigwydd a mae o'n rhoi enghreifftiau o hynny. Ond wedyn mae Emyr yn dweud mae pyryddiaeth John Morris Jones sy'n dod i'r amlwg yn fan hyn. Ac cheisio honni nad ydyn ni fel Cymru ddim yn siarad, yn llifo siarad fel mae'r Saeson yn siarad, yn bod ni'n dal i gael yr effaith gollwng yr anadl yn ebrwydd ac felly yn cael y caledu. Wel, rwan ta, mae'n werth cofio, dwi'n meddwl, bod y Gynghanedd yn rhywbeth i'r glust. A dwi'n cofio rhywun yn deitha i mewn ymryson pan oedd yna enghraifft o hyn yn digwydd codi yn dweud, o ia, a dyna sy'n wych mewn ymryson, bod yna gyfyngiadau amser, mae yna gyfle weithiau i drafod. Ac mi fuon ni'n trafod tra ddyla bod ni wedi deud, gwneud yn tasga, wel, ie, mae yna wir, da ni ddim yn clywed, nid drai coch, da ni ddeud, ond drai goch. Hynny, da ni'n gollwng un eg, dyna sydd yn digwydd. Mae'r lli, dyda ni ddim yn oedi, da ni ddim yn dal yn gwynt, ac wedyn ni daflud o allan a'i galedu o. Does na ddim anadliad calad. A dyma feddwl yn wreiddiol am y peth fel yna. Ond ddi yna gyfnod, lle roedd y ddwy reol yn cael ei derbyn. Mi nath Barddas yn 76 ddiweddaru rei o'r egwyddorion ar rheola Cerdafod a chaniatáu i'r beirdd galedu neu i beidio caledu. Ond o'n i dal yn y cyfnod cystadlu mewn ymryson ac yn y genedlaethol adag hynny. Ac wrth gwrs mi fysa'r beirniad yn perthyn i do hun ac oedd y tîm parchu i bod nhw'n clywed caledu. Felly, mi fydda rhywun yn agored i gael ei feirniadu gan feiryn neu gan feirniad, tasa ni ddim yn caledu, oedd yn cael ei nodi'n aml iawn mewn beirniadaeth i fod yn anghywir. Ac es i drwy awdl gweithienna y bora yma, ac o'n i sylwi dos am un enghraifft o galedu neu o ddiffyg caledu yn honno. Dwi'n meddwl mod i dal yn y cyfnod lle fyswn ni ofn pechu, lle, na drai goch o'n i'n glywed adag hynny, fyswn ni ddim yn ddefnyddio fo falla mewn cysadleuaeth neu ymryson, oherwydd y perigl yna o gael yn collfarnu. Ond dwi'n meddwl ers hynny bod na do iau mwy hyderus wedi codi sydd ddim yn clywed y caledu yna. Ac mae'n ddifyr cofio, wrth gwrs, John Morris Jones, mi oedd yn geidwadol iawn mewn sawl ffordd, a dwi'n meddwl bod i gysgod o ar Alan Llwyd, mi oedd i gysgod o hefyd ar Lydia Hughes yn athrawes Gynghanedd gynta i. Ond dwi'n meddwl bod ni wedi cwestiynu hynny, bod ni wedi rhoi parch i'r glust, ac erbyn hyn, gollwng swn i ddeud sydd yn digwydd. Ac mae hyn yn digwydd wrth i'r Gynghanedd fynd yn fwy llafar. A dyna sydd wedi digwydd, dwi'n meddwl, yn y chwarter canrif dwytha. Mae'r Gynghanedd wedi mynd yn fwy llafar, yn llai llenyddol, ac felly mi fysa rhyw oedi ac anadlu calad yn swnio yn ffiantus, yn annaturiol. Mae barddoniaeth gynghaneddol yn llawer nes i'r glust a'r iaith lafar erbyn hyn. Ac felly, da ni'n clywed un gytra'n yn cael ei gollwng a'r sain feddal yn cael ei chadw. Ac mae hynna yn hollol gydnaws a'r iaith lafar. Mae'n ddifyr edrych ar hen gyfrol, a dwi'n nodi hyn yn yr erthygl, Hughes a'i fab, rhyw 150 o flynyddoedd yn ôl, llyfr pawb ar bob peth. A mae bob peth yn cael ei sillafu hefo B, a wedyn dash P.
bob peth fel o'n cael ei sillafu. Wrth gwrs, bopeth, da ni ddeud erbyn hyn. Felly, mae yna gyseiniad yn diflannu. Felly, i grynhoi felly, cydnabod y gollwng yna, ac mae hynny yn gydnaws a'n cerdd dafod mwy llafar ni, lle da ni roi mwy o barch i be da ni wirioneddol yn glywed heddiw, nid be sydd wedi cael ei ddeutho ni mewn llyfrau cerdd dafod traddodiadol. Diddorol iawn, Myrddin, diolch yn fawr iawn am hynna. O'm ochr i, ga i ddatgan bod fi'n cytuno 100% efo chi. Be amdano ti, Rhys? Nw'n i fynd at y ti nesaf. Be wyt ti feddwl am hyn? Ie, dwi'n yn cytuno. Ella swn i'n cyfeirio at un o ddau o bethau mae Alan Llwyd ei hun yn ddeud yn ei erthygl, lle wrth sôn am ateb 2D efo 1 yn hytrach nag efo T. A mae o'n dweud mae llacio a reolau yw peth fel hyn gan obeithio y bydd y llacio yn hwyluso ac yn rhwyddhau'r broses o gynghaneddu. Wel, dwi'n siŵr, dwi'n cytuno fo hynny achos dwi'n ni'n sawl gwaith dwi wedi creu llinell lle fyswn ni yn ddelfrydol wrth y modd yn ateb 2D efo T. Dyna fysa'r peth hawsa i wneud lle yn yr amgylchiadau. Ond dwi'n ymwrthod de, achos yng nghlwys di, dwi wedi hen benderfynu bod 2D yn hafal i D yn hytrach nag i T. Felly, dwi'n siŵr oedd hi'n deg galw'r peth yn llacio, mae o ond yn llacio os ydy rhywun yn bod yn ddiegwyddor ac yn anghyson efo fo'i hun ac yn defnyddio'r ddau opsiwn yn ôl y galw ac yn ôl beth sy'n gyfleus. Felly, dwi'n siŵr os dwi'n cytuno mae llacio yn wir ystyr y gair da ni'n neud. A'r ail beth mae Alan Llwyd yn dweud ydy, mae o'n pryderu bod caledu 2D yn rhan o archstrwythyr, ond mae'n dweud bod o'n rhan o archstrwythyr patrwm hollol na allwn i newid. Ac o dynnu un elfen ymaith o berig i ddynnu gael cyfan gwynpon ddarnau. Wel, lle mae wrth ddadl i hynny, ond nid yna berig beth o gwynpon ddarnau hefyd po fwy o bellter sydd yna rhwng y gynghanedd a'r iaith lafar ynde. Wedyn, dwi'n meddwl mewn erthygl arall mae Emyr Davies yn gofyn os angen diwygio rheolog cerdd dafod wrth i arferion seinyddol newid heddiw. Wel, fath ar difes o oes o fewn rheswm, neu mae yna berig i agendo rhy fawr dyfu rhwng y gynghanedd a'r iaith lafar ei hun, a dwi'n meddwl sy'n hynny'n beth da i ddyfodol o grefft. Diolch yn fawr, Rhys. Wel, na ni aros efo'r pwnc yma, dwi'n meddwl. Na ni symud ymlaen at y pwnc llosg nesaf, oherwydd mae o'n un tebyg iawn. Caryl Bryn, mae gen ti bethau diddorol iawn i'w dweud am yr arfer yma o galedu cytseiniaid neu beidio? Wel, ymateb i ysgrif gyn Twm Morris o'n i lle, a nes i wirioni efo un o sylwadau Twm, sef nid ar dannedd na'r tafod na'r gwefysa ydyn ni'n creu haich, ond â chwyth. Oherwydd hynny, sŵn gwynt sydd yn hytrach na chlec. Fel tas wedi dwy'n y geiriau oedd ei ar yng ngweddlau a dweud y gwir, yn rhoi sylfaen i mi allu treithi ynghylch rhywbeth dwi'n teimlo y ffasiwn rwystredigaeth yn ei gylch ers dechrau cynghaneddu. Wel, heb os, be bynnag ydy'r haich, mae ddigon o glec i effeithio ar sŵn B a G, ond dwi'n stryglo yn ofnadwy i'w chlywed ti yn troi D yn T, mor naturiol ar ddwy gytsain arall. O tra bod rhan fwyaf o gytseiniad sy'n cael ei caledu gan haich i'w clywed yn hollol naturiol gen i, dwi'n meddwl bod ni'n gorfod fforsio fy hun i glywed T. Dwi'n meddwl fyddwn ni'n derbyn tynnwch y mwgwd heno gan Twm, ond eto wedi deud hynny un o'n hoff linellau i o gynghanedd o feiddo fy hun ydy all tanwydd lleiad heno, ond dwi'n gyndyn iawn o'i defnyddio hi am nad ydy'n swnio fel cynghanedd naturiol i mi'r glust lle ynde. A dwi'n mynd ymlaen wedyn i wydro rhyw fymryn a cyflwyno rhyw ystadegau heb owns o fathemateg na llawer o sens yn sail iddyn nhw o gwbl lle. O cyfadda ydw i yma nad ydy D wrth sefyll wrth ymyl H yn aros fel yr un D. Dydy hi'n yn troi'n T cweit, ond mae hi newid rhyw fymryn. Wel, fel chydig o fwngral o gleddwr, a'n had yn dod o grombil Sir Fôn a mam wedyn yn gofi mynydd. Dwi fel to'n ni'n rhyw hanner clywed y D yn caledu, ond dim gymaint ella a fysa rhywun ag acen hyfryd Abertawe. So wnaeth y modd yn clywed Dafydd Rowlands yn dweud fy llinell i o gynghanedd mwyn i mi chlywed hi'n iawn. Rwan,
dwi newydd ddeud i chlywed ti. Dwi'n meddwl bod fi. Na, nes i ddim, dwi'n meddwl. Nes i sgwennu lawr yma bod fi wedi dweud i chlywed ti wrth sgwennu. Nes i glywed ti fatha fel lle. O dyna eithriad arall weithiau sydd wedi'r haid sy'n insill wedi'r dy. Mae'n troi'n llwyr i mi. Ond ia, stori arall i hwnna ag ystadegau gwirion eto. A wedyn dwi'n cloi ym mhwt lle o Wythnos nodi'r parch sydd gen i at Twm a beirdd cyffelib am ymddiriad yn y glust a pheidio a gadael i'r pwysau o drio plesio'r traddodiad effeithio ar ei sgwennu nhw a mae'n hen bryd i mina wrando'r y glust yn amlach, dwi'n meddwl. Wel, gai ofyn Mererid Rhys Ymyrddin, os ydych chi ymatebion i hynny, ag ychwanegu falle cyfeiriad at erthygl Hywel Griffiths sydd wedi cyhoeddi doi englyn, lle mae edd a haich yn creu os na le i'r fath rando ar y glist i fyddhau Mererid yn gyntaf. Ie, mae mor ddiddorol clywed hwn, y sgwrs hon rhwng ti cael fy Myrddin fel gogleddwyr. A gael wrth ysdi Rhys, fyna bod chi yn gorfod bod Ddim ddim yn ffyrdd ysdi, dwi'n meddwl beth oedd yr ergyd, bod rhaid chi fod yn driw i chi'ch hunan, yn gyson, dwi'n meddwl, ti'n sôn, bod chi'n gyson. A dwi'n credu tyna ble mae'r glo man, yn dyfa, i ni gyd yn siarad yr un Cymraeg, ond bod na amrywiadau ar y Gymraeg honno, ar yn tafodau ni gyd. A nid jyst o ran o ble ni'n dod, neu yn achos i, fel os ti'n sôn bod ti'n fwngra, di'n anhelpo i, ti'n mwyn, chi'n cael eich addysg yn y de ddwyrain, teulu'n dod o fan arall, pawb rown chi'n siarad gwahanol Gymraeg, mae'n dipyn bach o botch, a chi yn clywed gwahanol bethau, a chi'n clywed eich hunan yn altro chydig yn dibynnu raddau a gyda phwy chi'n siarad, mae hynna hefyd yn broblem, neu'n ffaith yn broblem. Felly ni gyd yn iaith unigryw ni'n hunan. Odi mae iaith yr ardal dyn ni, ond sy'n un, doi berson yn siarad yn gywir un peth a'i gilydd. A wrth gwrs, gallen ni ddim mynd yn ddiben draw ar hyd y trywydd hwnna, neu byddai'r holl system o bosib iawn yn cwmpo. Ond dwi yn meddwl bod hi'n deg. Gan bod ni gyd yn gwybod mae rhywbeth i'r glist i Gynghanedd, gallwn ni ddim cael hierarchaidd clistiau. A dyna fel mae rhywun yn teimlo, enghraifft, dwi ddim yn gallu clywed y gwanaeth rhwng i bedol a i dot. Na pam dwi'n gorfod gweud i bedol a i dot. Dwi'n sylweddoli bod bobl yn y gogledd ddim yn gorfod defnyddio ansoddeiriau yma i'r esbonio. Ac felly, sa'n gweld pam na gallen ni sgwennu englyn gyda hynna i gyd ynddo fe. Achos fel yna bydden ni'n sôn. Ond dwi'n credu bod y wedyn mynd yn hafing fel bydde bobl y gogledd yn gweud, bydde wedyn nawr ag yn y man altro. Mwyn cael siwto beth bynnag oedd y trawiad oedd yn digwydd dod i chi. Dwi'n cofio ti Myrddin, byddi ti ddim yn cofio hwn, yn beirniadu rhyw gystadleuaeth lan yn Hun Newydd, ac o'n i wedi sgwennu rhywbeth. Ac yn un man o'n i wedi defnyddio storm, ac mewn man arall o'n i wedi defnyddio storom. A wedys ti'n eitha reid, wel, allwch chi ddim cael ei bob ffordd. Neu lle storm neu storom yw'r gair yma. A mae hwnna di aros da fi. Ac felly, bod yn driw i chi'ch hunan o fewn y darn, y cywydd, yr englyn, beth bynnag chi'n sgwennu, siwr o fod bynnag chi'n stico at beth chi'n clywed. Sa'n mwyn o helpu hwnna. Myrddin, gai ofyn yn gryno i ymateb i'r honiad, oes modd i chael i bob ffordd? Dwi'n cytuno efo Caryl a Mererid yma yna, bod rhaid i ni barchu y dafodiaeth wreiddiol. Ac mae rhaid i ni fod yn oddefgar o'n gilydd, dwi'n meddwl. Da ni'n symud oddi wrth rheola de a gwyn. Ac dwi'n meddwl bod Ceri Wyn fel Meirin yn gorau neu hyn yn gyson rhwng tafodieithoedd o'i gilydd. Dwi'n meddwl bod na fydda'n sylwi bod nad ydy'r S yn meddwl y T mewn rhai tafodieithoedd yn arbennig yng Ngheredigion fydda'n clywed. Mi oedd Dic yn cadw'r T, sain T, wythnos T, da ni'n gael yn aml iawn yng Ngheredigion, wythnos T meddalach falla yn hafodieithoedd y gogledd. Felly mae rhaid ni fod yn llawer iawn mwy goddefgar o'n gilydd, parchu bod clustia a thafod pawb yn wahanol, ond dwi'n cytuno fydd i'n dod nôl at yr aich gan y ti Caryl. Mae rhaid i ni barchu honno hefyd. Mae'n ddigon pwerus weithiau i honno yn unig sydd da ni'n glywed mewn ambell i drawsfantach fatha hon sy'n fy ngwylltio o hyd neu hon yw fy nghariad o hyd. Os di'n ddigon cry i gynnal Cynghanedd gyfan
fel yna mae rhaid i pharchu hi mewn cyfatebiaethau a lleoliadau eraill hefyd. Gwych. A wedi'r cyfanchod gyda ieithoedd hyd yn oed fel Ffrangeg, lle dyn nhw ddim yn ynganiad o gwbl, dyn nhw dal ddim yn eich ystyried hi yn llafariad. A pan i chi'n edrych ar beth sydd wedi digwydd i'r Aill Gymraeg, cyfatebiaeth i ddim yn ieithoedd eraill, mae'n mae eitha sŵn iddi wedi bod yn rwle. Ie, wel, i fi'n amenio y ffaith fod ti wedi codi'r pwynt ynglyn â'r odl ddeheuol, achos mae gen i erthigol am hyn, lle i fi a tithau yn clywed aneirin, darlun a gofyn Mererid yn odli a'i gilydd. Ond, symudwn ni mlaen cyn i ni agor ag iddi fynd yn nyth cacwn a derbyn llach y gogleddwyr anoddefgar, ac i ni hefyd yn amenio goddefgarwch, nid dim ond yn y byd cyngeneddol, ond yn gyffredinol, ynddo fe. Gawn ni symud mlaen at y ti, Rhys, ar pwnc llosg oedd y ti'n ei drafod, ac roedd y ti yn ymateb i erthigol gan Ceri Wyn Jones, ac os ych chi'n ryndawyr cyson ar gyfres y talwr na Radio Cymru, fe fyddwch chi'n gyfarwydd â barn y Meirin am leoliad yr orffwysfa yn ei hanfod yna sail i drafodaeth ond i ni yn cydnabod fod Ceri Wyn Jones in absentia fan hyn ac felly yn ertegwch eisiau nodi hynny. Allet ti plis grynhoi safbwynt Ceri, Rhys, a wedyn nodi sut wyt ti wedi ymateb i hynny yn erthigol sy'n cynnwys y teitl gogleisiol yr orffwysfa, tatws a siso. Ia, cyn mynd at y pytiau hynna'n o'n i'n meddwl lle swn i jyst yn diolch i chi'ch dau ar y cychwyn yma am gynnwys yr adran yma am bynciau llosg yn y gyfrol, achos fel rhywun sydd wedi bod yn wneud dosbarthiadau cynganeddu ers blynyddoedd bellach, un o'r pethau mwyaf heriol dwi'n ei ffeindio yn eu cylch nhw ydy pan mae yna bynciau'n codi, tebyg iawn neu yn wir yr union bynciau sy'n y gyfrol. Lle nad oes na weithiau atab absolute du a gwyn i gwestiwn cynganeddol da. A fyddai'n aml yn synhwyr o siom neu hyd yn oed rwystredigaeth ar wyneb yr aelodau weithiau pan fydda i fy hun yn ystod y ffens ac yn egluro, wel, mae yna rhai pethau sy'n amhendant sy'n eitha amwys wrth drin y Gynghanedd yn benna ella oherwydd diffyg consensws ymhlith gwahanol feirdd. Felly gobeithio fydd yr adran yma yn y llyfr lle yn eitha dadlennol drwy ddangos cefndir hynny. A dwi'n meddwl bod Idris Reynolds yn crisialu'r peth yn dda. Mae o'n sôn am eglwys lydan y Gynghanedd a bod gogoniant ein cyfreithiau i'w ganfod yn ei hamwysedd. Wedyn o'n i licio hynny jyst i roi rhyw gefndir i pam nad ydyn ni wastad yn cytuno fo'n gilydd. Ac yn yr ysbryd hwnnw, ydw i wedi sgwennu nau bwti, lle os nad i'n hafod i'n gyfan gwbl yn y moch, wel mae o leia'n rhannol. A trio rhyw sbardun o sgwrs o bod fymryn yn brofoclyd ydw i'n benna yn hytrach na datgan beth dwi'n dweud fel rhyw fath o genadwri bengalad. I droi at y darnau hynna'n ymateb i Ceri Wyn Jones, fel ddech chi'n dweud, os da ni wedi bod yn gwrando ar y talwr nes blynyddoedd, mae Ceri wedi bod yn rhybuddio bod angen i'r beirdd fod yn eitha gofalus lle maen nhw'n gosod yr orffwysfa mewn llinellau croes a thraws. I bobl sy'n anghyfarwydd efo'r derminoleg, yr orffwysfa ydy lle da ni'n haneru llinellau cydseiniol croes a thraws, lle mae'r hanner ffordd yn dod. A un o'r llinellau mae Ceri'n ei ddyfynnu fel enghraifft ydy y llinell y lleiad hardd a'i llewych. A mae Ceri yn dadlau i bob pwrpas bod yr orffwysfa yn y llinell honno yn glanio ar ôl y gair hardd. So, y lleiad hardd a'i llewych. A hynny oherwydd bod yna bwyslais cystrawennol ac o ran ystyr ar y gair hardd am bod yn dod ar ôl lleiad. Felly, y lleiad hardd a'i llewych. A mi fysa hynny yn gwneud y llinell yn anghywir yn gynganeddol. Iddi fod yn gywir, mae rhaid i'r orffwysfa ddod ar ôl y gair lleiad yn hytrach nag ar ôl hardd. Wan, pan fydd Ceri yn cystwyo beirdd am linellau tebyg ar y talwr, fel hyn fyddai'n ymateb. Ia, dwi'n dall beth gen ti, dwi'n gweld dy safbwynt, ond dwi'n rhyw grychu trwy'n a troi gwar, ond eto, fel a dwi'n deimlo da. Y marn bersonol ydy, dwi'n yn siŵr, ydy'r ddadl yma bod yna fwy o bwyslais ar air fatha hardd yn y llinell y lleiad hardd a'i llewych. Os a fwy o bwyslais, neu o leia os a ormod o bwyslais arno iddo wneud y llinell yn anghywir, dwi ddim yn siŵr. I fi dydy'r hardd yna ddim yn tynnu gormod o sylw at ei hun i wneud y llinell yn gynganeddol anghywir.
y lleiad, hardd a'i llewych. Enw ferthigol i fel grybwyllus di'n eirin ydy yr orffwysfa, tatws a seesaw, a hynny achos y delwedda dwi'n trio ei defnyddio i fy nghyfiawnhau fy hun. Dwi'n dychmygu roed y llinell ar glorian bwyso hen ffasiwn mewn cegin. A wrth ddeud y llinell, da chi angen rhoi tysan, dyna lle mae'r tatws yn dod yno. Rhoi tysan ar ochr chwith y llinell wrth ddeud y lleiad. A da chi angen symud y dysan i'r ochr dde wrth ddeud llewych. A lle mae'r hardd yn syrthio? Mae'r hardd yn syrthio yn y ffulcrwm yn y canol, ia? Felly, y lleiad, hardd a'i llewych. A dwi'n synhwyro yr un math o bwyslais ar lleiad a llewych, tra bod hardd mewn ffordd yn niwtral, mewn rhyw fath o dir neb yn y canol. A wedyn dwi wedi defnyddio'r ddelwedd seesaw fel un arall. Mae'r lleiad ydy'r pivot fel petai, ia? Sori, yr hardd ydy'r pivot. So bod lleiad a llewych, dwi'n disgrifio nhw yn cael hwyl yn yr uchel fannau yn ei tro. Felly, y lleiad, hardd a'i llewych. Wedyn, dyna sut dwi wedi ymateb i Ceri. Dwi'n bod yn, ella fymryn yn ddeifio, ond dwi'n credu na fyswn ni bersonol yn collfarnu llinellau o'r fath. Gwych. Diolch Rhys. Diolch yn fawr iawn. Reit, be di'r ymateb i hynny? Caryl, be wyt ti'n meddwl? Be di'r ymateb di i hynny efo'r pwnc yma, efo'r orffwysfa'n benodol? Wel, yn union, mae'r Rhys yn ei nodi yn ei ymateb lle fod o'n crychu wyneb ac yn hanner cydweld pan mae rhywun yn barnu gwaith. O fel yn union y dwi'n teimlo o ran pan dwi'n clywed bardd yn gwneud rhyw oddeddiad i hun mewn ffordd ac yn gosod yr orffwysfa lle fyno fo, dwi'n rhyw sgyrlygu am bod fi'n clywed o. Ond unwaith mae rhywun yn mynd ati wedyn i feirniadu'n waith i, wel dwi'n sgyrlygu mewn ffordd wahanol wedyn gystal o dweud, wel os o dyna lle dwi'n ei chlywed ti. Wel, dyna fo, lle. Ond na, dwi'n mynd i dreithin o'r model ar y mater yma o gwbl, lle. Ond, ie. Na, digon teg. Dwi'n gytuno hefyd. Beth sy'n wedi'n haro i yn y gorffennol ydy bod yr orffwysfa mewn ambell i linell o'r oesol canol, er enghraifft, yn edrych yn od ar bapur. Ond, wrth gwrs, mi fysa cerddi yn yr oes honno yn cael ei datgan efo cyfeiliant. Mae cyfeiliant yn aml iawn yn gallu symud pwyslais geiriau mewn ffyrdd rhyfedd iawn. Dwi'n gallu meddwl am rai caneuon poblogaidd heddiw er enghraifft lle mae geiriau mewn gwirionedd. Mae'r acenion yn cael ei newid mewn ffordd rhyfedd. Ond mae'n posib gwneud hynna, wrth gwrs, oherwydd bod y gerddoriaeth yn y cefndir. Felly mae hynna'n elfen o bosib sydd wedi mynd ar goll i ni heddiw, a dyn ni'n dibynnu gymaint o bosib erbyn heddiw ar yr hyn dyn ni weld ac yn clywed yn y meddwl o bosib. Myrddin, be ydych chi'n meddwl am hyn? Mae'r cyfeiriad at gerddoriaeth gen ti fanna, Eirig, yn ddifyr iawn, achos mae'n mynd nôl at yr hanfod. Ydan ni'n edrych ar y Gynghanedd fatha islais cerddorol i linell o eiriau mewn ffordd, ynde? Neu ai y Gynghanedd sy'n bwysica. Dwi'n meddwl na broblem fwyaf o'r orffwysfa ydy'r term ei hun. Mae'n awgrymu ym mhob llinell bod na goma, bod na saib ar ôl lle bynnag mae'r orffwysfa yn disgyn. Ac wrth gwrs, dyn hynna ddim yn wir. Mae cerddantwyr yn tueddu i feddwl fod o'n wir ac yn gorbwysleisio'r orffwysfa. Ac mae hynny yn merwino'n nghlys di. Mi oedd Gerald Lloyd Owen ar fod dweud, da chi'n medru cynghaneddu yn iawn hogia a dagynnu dynion oedd yn y tîma yn aml iawn. Ond oedd yn dweud, da chi'n methu darllen eich stwff. Mae rhaid chi ddysgu sut mae llif y llinella yn fwy ysmwyth, achos oedden ni wrth ddechrau yn tueddu i fod yn herciog wrth allan y Gynghanedd, gorbwysleisio yr orffwysfa. A ydy hi'n bod fel lle i orffwys? Dwi'n meddwl bod ti mewn llawer iawn o linella. Ac mi oedden ni'n dysgu wrth ddysgu'r Gynghanedd hefyd bod na is-acenion angen i parchu yn aml iawn rhwng yr orffwysfa a'r brif acen. Ac mae hwnna yn cadarnhau be mae Rhys wedi ddeud. Felly, na, dwi'n meddwl bod angen i ni beidio gorbwysleisio y Gynghanedd fel gramadeg o farcia trawiadol,
a bod ni'n yn parchu eto llif naturiol llafar llinella. Ac falle fysa ni yn clywed llinella sydd cael ei ystyried yn amheus yn fwy naturiol gywir wedyn. Ddorol iawn. Diolch. Mererid, os na ymateb? Ie, falle dyna'r broblem, ynddo fe. Y llif naturiol byddai lleiad hardd, a wedyn mae hwnna'n torri ar y gynghanedd. A mae lot o beth wedi codi fan hyn. Dwi yn meddwl mae'r sylw nhw am sut ych chi'n dweud, mae hwnna'n bwysig. Os yw'r rhys yn sefyll yn y talwr a lleiad hardd, ddim stop mor amlwg, ond roi'r holl bwysau yna, lleiad hardd i, beth oedd y llinell, i llewyrch, efo lleiad hardd i llewyrch, neu ei lleiad hardd a llewyrch. Mae'n ei bach o wan, ie. Y lleiad hardd a'i llewych. Y lleiad hardd, ie. So, ie, bydd o ddweud i y lleiad hardd a'i llewyrch, ti'n bod y cario'r hardd mewn i'r ail hanner, mae'n gweithio, ond tra bod y peth ar ddi a gwyn ar bapur o'ch blaen chi, yn naturiol, dwi'n meddwl, mae byddech chi'n mynd am yr hardd fel y man sy'n cymryd y sylw, a wedyn wrth gwrs fel ni wedi sôn, dos dim cynghanedd. Dwi'n cofio, pan o'n i'n fach, oedd gweld pobl yn canu cerddant yn rhywbeth, wel, oedd yn un o ddirgelion mawr bywyd, o'n i'n ffili deall beth oedd y busnes hyn. A wrth gwrs nawr bod fi'n gallu cynghaneddu, dwi'n deall beth sydd dan nhw, a maen nhw'n neud hyn. Ac yn aml, ti'n meddwl, sut bydde rhywun cerddant yn neud yna, a lleia, na i ddim canu. Ond ych chi'n gallu gweld sut bydde nhw'n mynd amdani, a dwi'n deall, mae'r berthynas yna, rhywbeth falle ni ddim wedi trafod rhwng cerddant a cherddafod, maen nhw'n helpu gilydd yn aml. Felly dwi'n ofni bod fi gyda Ceri o ran, os ych chi'n gweld ar bapur, mae'r hardd yn mynd â hi, ond os ych chi'n sefyll fyna a dweud i wahanol, yna mae rhaid i ni barchu hynna hefyd, dwi'n meddwl. A dwi'n edrych ymlaen i weld ti'r rhys feiryn. Dwi'n credu bydd mwy o chans da fi gael pethau'n iawn. Ond, ie, mae'n un anodd hwnna. Wel, diolch yn fawr, Mererid. Mae'n amlwg fod yna lawer mwy i ddweud am y pwnc yma. Ond am y tro, dwi'n bod amser wedi yn cyrra ni erbyn hyn. Bydd rhaid ni ddod ar dyfod hyd ben yn anffodus. Dyn ni'n gobeithio hefyd fod gennych chi y gwylwyr farn am y pethau yma ac y bydd y materion cyngeneddol yma yn parhau i ysgogi trafodaeth yn y dyfodol, yn sgil cyhoeddi y gyfrol wrth gwrs. Mi fydd y Gynghanedd heddiw, cofiwch, allan yn y siopau erbyn diwedd mis Awst. Da chi prynwch y gyfrol. Diolch yn fawr iawn, felly, ar y diwedd fel hyn i'n cyfranwyr Doeth a gwybodus, Mererid Hopwood, Myrddin ap Dafydd, Caryl Bryn a Rhys Iorwerth. Cofiwch hefyd y bydd y sesiwn hon yn rhan o bodlediad clera mis Gorffennaf a fydd allan ar SoundCloud a'r lwyfan digidol am ac ar iTunes yn fuan iawn. Ie wir, diolch o galon i'n cyfranwyr, a chofiwch hefyd y bydd penod arbennig arall o bodlediad clera mis Awst, penod wahanol i hon yn llawn gemau a giamocs, a honno'n cael ei recordio yn y babell len AmGen fel rhan o arlwy Eisteddfod AmGen yn yr wythnos oedd yn ei fod wrth gwrs yn Rhegaron go iawn. Un gair olaf hefyd o ddiolch i Alaw Mai Edwards, golygydd creadigol cyhoeddiadau Barddas. Diolch i ti Alaw am dy amynedd a dy drylwyredd, ac hefyd i Elgan Griffiths am ddylunio chysodi'r clawr a'r cynnwys. A diolch wrth gwrs i Daf, Cowboys a staff yr Eisteddfod am adael i Aneurig, hawlio orig ar lwyfan yr Eisteddfod AmGen.